Bismillah, Rabbi Allah, hasbi Allah. Tawakkaltu ala Allah, i'tasamtu billah. Fawwadtu amri ila Allah. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, yang sama-sama tiang muliakan guru tiang pelungguh sami, beliau Al-Mukarram Al-Ustadz Lalu Muhammad Wildan Arsyad. Mudah-mudahan harapan kepada tiang pelungguh sami, kepada beliau serta keluarganya diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan istiqomah selalu dalam dakwah beliau. Dan insya Allah mudah-mudahan Allah lindungi beliau dari segala bentuk kejahatan, baik yang datangnya dari manusia, jin, ataupun makhluk-makhluk yang lainnya. Amin, Allahumma amin. Begitu juga tiang sampaikan salam takzim dan salam perkenalan tiang. Alhamdulillah, tiang berombok semeton mangkin tiang. Alhamdulillah. Bersama Al-Mukarram dan Ibu Guru Ampura. Gede Penas, nggih? Parnas. Ampura, ampura. Ampura, tiang salah tulis, nggih, ampura. Nggih. Alhamdulillah, yang tadi sekilas berbicara dengan beliau, mudah-mudahan napi yang dihajatkan dan diniatkan oleh beliau, insya Allah hajatan besar untuk umat tiang pelungguh sami, yang mana akan meletakkan batu pertama untuk pembangunan pondok pesantren, insya Allah, nggih. Mudah-mudahan Allah mudahkan tanpa halangan apapun, dan insya Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melahirkan di majelis beliau nanti orang-orang yang akan mengagungkan akan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan orang-orang yang mahabbahnya tinggi kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Dan juga ampura niki pada sesepuh nggih, ampura. Penglingsir-penglingsir saq hadir, laki maupun bini, saq nenten tiang ya sebut sekeq-sekeq niki. Lamun tiang ya sebut leman niki, enggak, nah, dah zuhur, pupis niki. Ampura. Alhamdulillah, silaq pengiring lueq-lueq tak bersyukur ojok Deside Allah Ta'ala saq sampun ngican tiang pelungguh sami kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu tiang pelungguh sami berada di barisan orang-orang yang dicintai Allah, berada di barisan pewaris para nabi, yaitu para ulama-ulamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan wabil khusus di tempat majelis niki silaturahim tiang, kalau nggak salah niki kedua kali ya. Hak julu niki tiang dewek ngiring Habib, astagfirullahaladzim, Habib Syarif Mulahela leman Solo niki ya. Ampura ya. Nah, terus saq kedua saq mangkin, saq ketelu sampun juluan niki ya. Sepi-sepi tiang datang. Ya, alhamdulillah. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga yang berbahagia dan mudah-mudahan tetap diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Bidadari saq damping tiang niki, ya. Alhamdulillah. Nggih. Malam jam 2, jam 3 jadi majelis niki dan ya. Lihat orang mau naik kontek, motor, ya. Alhamdulillah. Nggih. Mudah-mudahan tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah menjadi ibunda terbaik bagi anak-anak tiang, insya Allah. Amin, Allahumma amin. Begitu juga tiang pelungguh sami. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenar tiang nenten tiang ya napi sekarang niki, ya, nyurah niki, ya, nyampean, ya, dewek niki, ya, silaturahim tiba tiang pelungguh sami, ya. kangen siq suasane waktu tiang haul Ratibul Haddad yang ke-41 di tiga leq pondok tiang nike leq Daye deh. Nggih, masya Allah, hadir ibunda-ibunda tiang saq ngaduan jilbab-jilbab hijau niki adem jilbab niki. Alhamdulillah, kok kering niki kan. Masya Allah. Nggih. Laguq mangkin niki ampure ya. Perintah niki insya Allah walaupun araq sekecoaq nggih. Insya Allah mangkin Tuhan niki mudah-mudahan napi saq sekediq niki buat amalan. Saq paling penting niki ya. Lueq isi ngaji laguq nenten pelungguh sampai amalan ya. Sampun nang silaq lalu ngaji malik ya. Nggih. Lueq sekediq mangkin laguq istiqomah baraq baruq niki subhanallah ilmu. Tajah dalam bacaan ke dalam sembahyang niki dia istiqomah tegawe nunas kesehatan, nunas pertolongan jok Allah Taala dia. Nggih, nunas pertolongan jok Allah Taala. Nah, niki wah care teturut tajah siq Allah Taala. Dan niki lebih berkah ketimbang tiang pelungguh sami saq tesabang siq dane ustaz niki dia. Ie lebih lueqan pahale pelungguh saq dateng nuntut jok tempat ilmu ketimbang tiang pelungguh sami tesambang niki dia. Lueq. Napi pahale, lamun beliau lumbar nyambang, beliau saq lueq angon pahale perjalanan dia. Lamun pelungguh, subhanallah, insyaallah leq antare saq niki araq saq asam urat niki. Ngaku selapuq. Mangkin kepeng awak niki kayun. Mangkin lamun kayun bisa awak ya. Mangkin kepeng. Nggih. Pertame ngewat niki nggih, lamun kedokteran niki daranan allopurinol. Sapire? Mene kayun pelungguh, lamun sakit lalu ya darah saq 300 gram. Saq 100 gram. Napi sinten campur? Metilprednisolon, maksud dokter. Napi lah diklofenak, lamun demam, bukti paracetamol sehat, melemak-lemak kah dempang. Nike. Laguq 5 hari malik. Salah kedaranan malik. Tumbe yo angkat baraq dokter pelinggih. Yo tiang soal yo 10 tahun tiang idap asam urat sampai mangkin. Allah. Alhamdulillah, tapi mudah-mudahan kita doakan nih, pelungguh tiang sami jaq guru-guru saq doyan penyakit saq menike-menike aden tangkat siq Allah Taala nggih. Berarti niki bulan Muharram, 10 Asyura saq liwat, Nabi Ayub alaihissalam tangkat penyakit niki leq tanggal 10 Muharram. Mudah-mudahan barokah Muharram niki aden tangkat penyakit ini berwasilah kepada Nabi Ayub alaihissalam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ampure, tiang sekediq niki, den, tiang sekediq pengetua. Munasang, leq antare kite tiang pelungguh sami niki saq hadir leq taoq niki. Araq saq nenten wah gaweq dose dalem sejelo? Ya, araq nggih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Astagfirullah, nggih. Pengiring kula istighfar dulu, nggih. Soal ie wah tiang pelungguh sami niki, den. Tiang maupun saq lain niki, den, bilang jelo saq gaweq aran perbuatan dose. Pok berembe entan tiaq kejar laguq mangkin lamun tebeketuan niki. Jok bije jari saq masih TK doang leq beketuan. Anak, milih tame surge atau nerake? Napi jawab? Surge, nggih? Nggih. Coba tiang beketuan nggih, pelungguh. Kayun tame surge atau nerake? Pade tu jawaban kan. Napi jelo tiang pelungguh sami saq TK aja, saq sampun lingsir nggih. Pemangkin laguq napi tatiaq tingkatan bede ruen antare bije jari saq masih ndeqman tebeng dose siq Allah Taala. Saq ndeqman tecatet niki deh. Nenten tecatet berembe-rembe pun yaq entan niki julu. Nenten man yaq umur baleq niki nenten man tecatet bedose. Napi siq taq bedean? Silaq tengiring. Nongaq lumbar lalo ngaji jok tuan guru, jok para ustaz. Nggih, insyaallah. Niki siq taq. Karena tujuan tiang pelungguh sami. Subhanallah, nggih. Laguq nenten kesebenar, nggih. Baraq basen seorang sufi perempuan niki, Rabi'atul Adawiyah, bebase niki, ampure. Lamun tiang salaq mangkin teperidik siq dane tuan guru, nggih. Ustaz niki guru-guru tiang pelungguh sami. Ampure. Ie basen, ya. Ya Allah, lamun sekire ke surge bae jari tumpuan jaq ibadah, ie bae tuntut adeq saq mauq surge ndeq tame. Jaq sedut bae surge no, basen. Silaq. Napi base? Sedut surge base. Nah, niki ruen kedaleman kebersih hati niki. Al Habib Abu Bakar bin Muhammad Asgaf, Sohibul Gersik niki, beliau mengatakan, lamun temele ie tebeng terangan ate niki, ie tegapai akan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki tejagaq. Daging araq senggem, ie kurang senggem, sekecut daging niki. Laguq lamun sede daging nike, sede saq lain. Nah, niki jamaah sekalian, silaq tengiring lueq-lueq istighfar. Alhamdulillah, pelungguh sami berada dalam majelis yang luar biasa niki, nggih, majelis beliau niki, majelis Rotiqul Haddad, nggih. Napi basen beberapa kelebihan mungkin sudah dibuka niki, sudah dibahas tentang kelebihan Rotiqul Haddad. Jadi dewek jaq ngulang-ngulang wah niki sekediq-kediq nggih. Karena Nabi mengulang ilmu niki ibarat berzikir. Walaupun sampun ie sampeang. Sampun ie sampeang. Makin tulang pade kene pelungguh sami niki sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang pengarang daripada kitab Syarah Dahlan, yaitu Syekh Ahmad Zaini Dahlan, beliau pernah mengatakan, pernah berazam, pernah berniat ingin menghentikan daripada wirid-wirid yang beliau baca. Sehingga apa? Beliau biar fokus kepada mengarang daripada kitab beliau. Kemudian pada satu malam beliau ditegur. Beliau didatangkan oleh suaranya, "Wahai Ahmad Zaini Dahlan, engkau boleh memberhentikan wirid-wiridmu yang lain, laguq dendeq mentelah aran Rotiqul Haddad tie," base. Nah, niki benteng. Bahkan sampai diceritakan ada salah satu ulama di Tarim, ya. Beliau ketika waktu malam, apabila beliau belum membaca Rotiqul Haddad, maka beliau akan gelisah. Gelisah hati, oh, ndeq tenang niki. Berembe pun entan. Nah, mangkin ninggal saq lumbar ngaji, mendingan nyerepek kentame niki pun langsung baca Rotiqul Haddad. Nah, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk nike, tidak ada lain mangkin nggih. Awak tesolah, awak tegagah, awak inges, awak tecantik niki nggih. Lamun ie ndeq, napi aran, ie ndeq gayun ni saq aran gawe ibadah niki, baik ibadah saq baraq niki. Percume, ya. Percume. Nggih. Pun mangkin ampure agung sinampure. Yang beketuan malik niki. Bilang jelo tegaweq dose baruq nggih. Bilang jelo tegaweq dose. Pun dimit gaweq dose niki langsung te ndeq tehukum siq Allah Ta'ala, ya. Ndeq, nggih? Nggih. Ya, basen pelinggih, nggih. Basen. Nggih, iya niki. Laguq napi basen ada salah satu pembicaraan seorang murid dengan gurunya. Napi basen murid niki, ya, ampun. Wahai guru, bilang jelo tegaweq dose manusie leq dunie laguq ndeq wah bae engat secare langsung dan tehukum siq Allah Ta'ala. Nah, niki. Nah, napi basen guru niki, "Wahai anakku, eh anak, selamene ndeq mape ndeq wah tehukum, laguq ie ndeq sadar akan tehukum siq Allah Ta'ala." Ndeq sadar. Lueq entan ndeq sadar. Mangkin nompet tebatur kiri kanan. Ie solah pagi niki, ie tetun dengan nike gaweq, saq bun gaweq nike laguq kan nike mun gibah dengan tebarang. Bebicara lengeq dengan siq raos. Tehukum siq Allah Ta'ala, napi entan tehukum laguq ndeq sadar manusie. Terkadang-kadang ndeq tebeng taufik siq Allah Ta'ala. Ndeq tebeng kemudahan siq Allah Ta'ala gaweq saq solah, dendeq raos batur masih tetep ngeraos. Niki entan tehukum siq Allah Ta'ala. Silaq berpeo yang istighfar. Saq laki ampure, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sedian rendah julu. Cetok, cetok, masih nggak maku niki. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ning ada yang setepek pas nambah. Pemangkit pun telok sembahyang. Zohor teloq leq asar, maraq dengan teloq lindung. Nah, niki, ampun. Betul niki? Ibu-ibu, tetep beruas piring, baruq dah roah niki. Roah. Tebeng ngebak, apa sekalian, tebeng aneh, masih jelo waktu, masih. Betul nggih? Nah, jadi yang bebadeq sebenar baru. Yang tenarak sebenar dari niki, ya. Sampai menika dengan ngebang, wah, araq cerite niki. Ampure tiang demen becerite, ya. Enten tiang tao niki. Becerite niki. Nike tiang mau cerite siq salah satu ustaz niki becerite. Nike taoq cerite niki ebang siq timuq. Nggih. Ebang siq timuq, tapi garang deh. Jari singkat cerite niki merebot niki siq lelah ngebang di masjid. Agolan Mekah, agolan Madinah, agolan Pondok Gedang di sini kadu ya. Agolan Telung Ngadang, bih, jadi ini taek masih niki. Bih, pada suatu hari niki lumbar di masjid waktu asar. Ini lumbar di masjid, serminan dengan numpuk, woi, lalu araq sekitar 100 meter leman masjid ini numpuk dengan penuh. Napi jaq araq, ternyata di dalam niki araq kecelakaan. Mobil niki balik tungki geling makan atas. Ie balik, balik tungki. Dia akan geling. Ah, uni merebot. Lah, duduk kaki bahasa. Aduh, Hasan. Baru, bismillahirrahmanirrahim. Ah, iya, dah, Hasan. Bener, Pak, biasa. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hayya alal falah, hayya alal falah. Ya, sholat sampai pun balik tungki uri dengan kebang, ya. Satu, set, mobil lalu ke rarang pelai, ya. Ke masjid, ya. Angkaq mencuri ngebang, tonjer. Saq bini pun ngekes niki, macam-macam. Sama niki kita kiri bekanan, ya. Angkaq mencuri ngebang. Oi, salaq pun, oh, pun taoq keras salaq unik ngebang. Laguq taoq ndeq salaq side, aku dimiq ngebang solah jari pade taek. Laguq ngebang balik tungki jaq beburu pade taek. Niki base. Silaq. Salaq ndeq merebot niki. Salaq ndeq base. Salaq ndeq ngebang, laguq ie kene akal, gitu, ya. Salaq base niki. Sampunang dengan salaq bekena, kene, kena, ya. Mangkin, ampure, mun araq ulama saq salaq, salaq base ndeq benaran ulama niki. Mangkin tiang niki. Niki tak besalam ke papuq niki. Ayo, leq kepelek, silaq rede, wah. Jadi caletik si jamaah niki kurang ajar, aran niki, ya. Dalil adep, nggih. Nah, jemaah sekalian, salaq niki tukang bang niki, laguq lamun secara akal baruq berembe entan adin saq araq komunikasi antare dengan saq bengel gaweq sembahyang, nggih. Nah, kenaq care bejawab, ya. Salaq care ngebang, ya, ampure. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab nike napi base tekene, pokok jaq nani mun medin dan ngebang pekah jari, pekah kebaik base. Pokok jaq nani, dedeq medin dan ngebang, wah ndeq, meni doang kagak ngebang juluq sampai pade taek. Di semer si batur, adeq baik, meni doang kagak ngebang, mun ndeq taek, jaq meni doang kagak ngebang, maksud. Ini lemaq mangkin magrib, berurusan dengan taek berjamaah. Kan ngebang menike, deh. Nah, niki jamaah sekalian, niki masalah ibadah yang berurusan, nggih. Insya Allah. Jadi napi berembe entan irup leq dunie niki adeq saq dendeq. Dunie saq tepandang telaknat siq Allah Taala dunie niki beserta isinya. Ad-dunya mal'unah, mal'unah ma fiha wa ma lah illa dzikrillah. Wa alimun wa muta'allimun. Ya Rasulullah. Napi base dunie niki telaknat siq Allah Taala. Nah, berembe entan mangkin manfaatan dunie saq teciptaq siq Allah Taala niki supaya bermakna dalam hidup tiang pelungguh sami di yaumil kiamah kelak? Tidak ada lain adalah kita memanfaatkan dunia tempat persinggahan tiang pelungguh sami saq sementare niki dengan sebaik-baiknya untuk berzikir, untuk beribadah kepada Allah. Nggih? Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga perbandingan dengan saq zikir kance dengan zikir niki baruq bangke. Baruq mayit due, nggih. Nah, lamun dengan berzikir niki irup ati niki. Irup Allah. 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 Dan seterusnya niki. Irup niki. Berembe entan mangkin dalam setiap waktu tiang pelungguh sami niki ada saq silaq tengiring. Lueq-lueq entan enget jok Allah Ta'ala. Mangkin ruen kejadian akhir zaman niki, ya. Ampun. Maka nggih, silaq tengiring. Lueq-lueq entan istighfar, lueq-lueq bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Tidak ada lain niki harapan tiang pelungguh sami, berembe entan ada saq akhir hayat niki, ada saq kalimat sugul dalam napas tiang pelungguh sami niki, la ilaha illallah. Dakhalal jannah, insyaallah. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenten tiang ya ngajahan gitu. Tiang mau ngaji, tiang nyampean niki kan, meniki bahasa ulama. Nabi tidak mau sesolah sampean, walaupun dengan niki sampun ya pirengan bahasa niki ya, sampaikan. Niki jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan demikian, selalulah kita ibadah kita kepada Allah, berprasangka baik kepada Allah. Niki adalah bagian daripada zikir. Ibu sekalian, di zaman Nabi Daud alaihissalam niki araq dengan toaq niki. Seorang perempuan niki, jemaah bini, ye bedoe bije telu. Entan araq selakian, oh, ye bebalu niki kan. Ye bebalu kan. Ye bebalu niki. Laguq sin jagaq ruen amanah saq kican Deside Allah Ta'ala. Enggaq nisi gaweq niki setiap malem adalah ye napi name bejait, puruk nisi nebeng madaran bijen saq telu. Akhir pada suatu hari niki, ye ke saq bejait, nggih, pelih ruen entan ngengat ke saq bejait niki dateng burung niki. Pun tesamper penjait niki pun tejauhan terbang niki. Pelai. Nangis niki teh. Ngadu jok Nabi Allah Daud. "Hai Daud," katanya, "engkau punya Tuhan. Engkau punya Tuhan." Yo, antam selung-selung mentiungkan minaq bahasa niki, niki bahasa tiang, nggih. Enten tiang bahasa Arab niki. Enten bahasa Arab. Bahasa tiang, silaq. Nyadu nggih, silaq. Nyadu nggih? Nggih, insyaallah. Niki kisah niki, nggih. Jari luah menike ye bedoe, apa angkaq kene menti. Nabi Allah Daud, nyengke ke bejait, aku pelihara kanak dedare telu, kanak-kanak kekodeq telu siq pelihara. Puan saq menu enggaq langan ke boyaq mangan ngenem, langan ke bejait, langan ke nyulam, enggaq langan ke dateng makhluk Allah Ta'ala. Tuhan, dia pun demak pun jauq pelai. Anu, lu anak heran, jaitan niki sulaman niki isi. Terus jage, saq ngeraos-raos meniki, oh, begini-begini, ngeraos, Kanjeng Nabi Daud tiba-tiba araq dengan ngetok lawang. Tok, tok, tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Masuk 10 orang niki tumbak. Begitu matame niki, bedimin tame bae niki temue niki, ya. Langsung aku tujuan, "Ya Allah, Nabi Daud, hari ini kami bersepuluh sudah bernazar kepada Allah, ingin memberikan sedekah sebanyak 1.000 dirham. Dan tolong niki 1.000 dirham kepeng dengan saq taoq nerima." Iya, bahasa satu. Lantas Nabi Daud niki ndeq nak kene awak-awak main bahasa. Apa nak? Milu dulu. Nah, niki care ente adep tebeng dan niki, adep care ente bertemu niki. Ada saq dendeq saq kebutuhan dan niki, di mana atur kebutuhan pungkah lawan batur ngeraos. Niki adep tertajah niki, dek. Di mina lumbar. Ye kembeq nape angkaq tegeraan lo atin meni care pebeli lueq lalu simaq besedekah. Begini ceritanya niki Nabi Allah Daud. Pada suatu hari mereka niki adalah saudagar sugih di tengah laut, ngapung di tengah laut. Tiba-tiba bocor perahu dia. Jangken saq tembel perahu saq bocor niki, tiba-tiba Nabi dateng burung niki jauq kain saq baruq tebait oleh ibu niki dia. Terlepas di atas sampan niki, oh iya sih tesompel, tesolen. Solen nggih? Bahasa tiang di dusun solawat yang niki. Tesompel. Solen nggih? Tesolen nggih. Iya sih tesolen niki ya. Mendingan tesolen kok selamet kok iya sih benazar sekeq dengan niki yang berinfak atau bersedekah 100 dirham. Nah, niki jamaah sekalian. Oleh sebab nike kemudian napi terjadi, ibu nike berkirangan, si ibu nike, anu, iye paling kene kain sabuk sulam, anu, bahasene. Nggih. Oh, sengoneq-ngoneq saq menike kok pun serah niki jok ibu nike, ya. Jamaah dini saq baruq niki. Allah telah berniaga dengan Allah, ye wah beli rut pakaian saq terbaik baruq. Ni wah buktin Allah Taala araq base. Nah, subhanallah, niki artin mangkin tiang pelungguh sami sampun terus nutur napi pun run. Napi suuzon jok Allah Taala niki napi pun run keadaan. Napi pun run keadaan. Terkadang araq dengan saq wah berada di pada titik nol. Nggih. Lemaq lat mulai malik merangkak sedikit demi sedikit, sekediq demi sekediq niki malik kendae. Napi maksud niki, baraq isiq saq baruq, ya? Niki tetuji manusie niki, tetuji keimanan jelo. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dendeq mengire, dendeq pade kire diq demi maparan diq beriman, boleh yaq uji, maksud Allah Taala. Ampun. Wah, aku paling beriman, aku paling beriman. Wah, surge taoq. Oh, dendeq, ndeq pelungguh, tegal kunci. Ndeq tiang pelungguh, tegal kunci surge. Nggih. Nah, untuk niki, insyaallah, jamaah sekalian, tidak beruntung tiang pelungguh sami menjadi umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengiring dani-dani para tuan guru, para ustaz, niki, nggih. Alhamdulillah, pewaris para nabi, untuk nabi. Dan araq lain niki care kepinaqan wadah, kepinaqan taoq, kepinaqan tempat niki adeq saq enget-enget, eling-eling jok Allah Taala. Allah Taala. Nah, niki engkaq sampunan tak beregaq-regaq dimit tempuh mangkin kemanikan siq Allah Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sili. Ih, baruq kesangkas kemudian zuhur, wah, asar. Ngene niki. Nah, Allah sakit niki. Sakit niki. Ataupun halus ngene. Baruq sangkas kemudian zuhur, asar. Ngene lagu lain. Kita ganggu pegawean niki sih dengan ngebang, ya. Halus bahasa niki. Nah, niki tejawab-jawab langan niki. Sampunan saq ndeq-ndeq niki, nggih. Andai wah ngebang niki aturan Allah Taala, syukur ndeq masih tebeng tiang pelungguh sami meniki ngebang, masih embok niki, masih tebeng amanah. Pun Allahu Akbar, Allahu Akbar, tak rase meniki. Tumeman, bulan demi bulan, saq ngaji niki leq majelis taklim Ustaz Wildan Baru, igas dengah dengan ngebang, meninggal rase. Nah, sampunan niki. Siap kemangkin nak meninggal kire-kire? Laguq Allah bekayun. Ya? Nggih, nggih. Insyaallah. Mudah-mudahan saya berdoa niki. Kebeluan nomor adeq saq tetap dalam gawe ibadah. Adeq saq belo, silaq gawe ibadah. Mangkin ampure, dewek mangkin tanggal sesekeq taun niki, bulan September niki, deh. Tanggal sesekeq taun. Jadi balik lagi umur 11 taun umpame niki. Kok pire taun jari niki? 30, 30 taun nggih. Kok mangkin bau jaq ukur rediq mangkin. Saq 30 taun niki ye lueqan gawe dose, napi gawe pahale, gawe kebaikan niki bau siq ukur rediq. Pun mbe tepiaq pantes kire-kire? Silaq. Pelungguh saq wah 60, mungkin 50 atau 60 taun, nggih, saq sampun 60 taun, saq jamaah bini dini 9 bulan atau 9 taun, dini 10 taun, sampun dateng temuin pelungguh saq wah catet, ie wah goresan pelinggih, wah tecatetan siq Allah Taala leq buku dose tiang pelungguh sami. Buku catatan. Umur 10 taun atau 9 atau 10 taun, wah tecatet tiang dose tiang pelungguh sami, tetandai siq dateng menstruasi atau haid. Nah, mangkin puasa 50 taun nike mangkin tukur diriq, ya. Tukur diriq, silaq. Nggih, taoq ngukur. Selame pire taun dimin umur 11 niki masih tetemen saq gawe, saq bejorak-jorak kance semeton-semeton jari, maksud dengan bajang. Make tende ampun, penyerminan nenten tebosiq kontrol. Biwih napi lagi. Ate lebih malik. Silaq. Pok mangkin hitung-hitung diriq tadi. Kita hisab pediq tadi. Hisab pediq tadi. 50 taun kok ileman gawe kedose atau gawe pahale? Niki nah, jadi ya ta. Laguq dia kenyate mangkin, lo gawe kedose ni talon ya, mereka salah. Talon kan Allah Taala wikan, berbiar wacara. Laguq mangkin dia peririk itu ya, ampun. Harus dia peririk, peririk dia. Nah, niki berkenaan dengan bulan Muharram niki sila, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sila teperirik jiwa yang rusak. Teperirik ati niki ya. Insya Allah, saq lainnya teperirik siq Allah Taala. Saq renggang kance semeton jari sila teperirik. Saq renggang kance dengan toaq sila teperirik. Soal napi, berembe ruen dengan saq renggang kance dengan toaq saq ndeq mele urus saq aran dengan toaq niki. Santer siq belik lalo aran dosa. Sampai ada ulama mengatakan, "Dendeq tangis lamun dengan toaq meninggal, Bas." Pada suatu hari ulama niki meninggal. Nangis ulama niki, ya. Lelong nangis tuh. Lelong nangis, serminan siq jamaah. Ustaz, angkaq nangis pelinggih-pelinggih, nyurah. Nyampean dendeq nangis lamun makhluk Allah Taala lebih baik dengan toaq meninggal, dendeq nangis. Makhluk Allah Taala nike, ye base pelinggih, makin angkaq pelinggih nangis. Wahai murid, ketaoq mampu kenangis. Ndeq aku tangisan dengan toaq, awak dengan toaq saq wah tecabut nyawe siq Allah Taala. Laguq aku siq tangis, surge dalem bale ku tangis. Ndeq naraq langan jaq boyaq surge malik. Dengan toaq. Wali surge tetepepan leq dalem bale. Silaq boleh tak kesukaan ngiring niki ya. Insya Allah, mudah-mudahan. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq putus harap niki amalan dari Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad. Teluiq-luiq entat ucap atau bace niki, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil." Niki amalan saq pun laziman, saq ie doang bace niki siq Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad, pengarang leman Rotib yang pelungguh sami niki, ya. Dan alhamdulillah, pelinggih kita beruntung, niki tiang pelungguh niki selapuq niki beruntung berada di bawah barisan, di barisan beliau. Insya Allah, ie yaq syafaatan lemaq niki. Insya Allah, maka sampai niki, ya Allah biha niki diabadikan dalam wirid beliau. Nggih, diabadikan dalam wirid beliau. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Satun bibihim nara al Mustafa wal Murtada ibnahuma wa Fatimah. Ya Engkau mengakhiri hidupku, ya Allah, hidup kami, ya Allah. Cabutlah nyawa kami dalam keadaan berzikir kepada-Mu, dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Subhanallah. Mudah-mudahan jamaah sekalian, pertemuan saq singkat niki, ya, ampun. Mangkin insyaallah kesambung siq Al-Mukarram Tuan Guru, insyaallah. Mudah-mudahan. Ya. Ya. Oh, nggih. Oh, wanita, nggih. Kan sampun baruq tiang baruq kulinol, ya. Oh, paracetamol, nggih. Oh, nggih. Kan iye base niki. Napi siq toat ate tiang pelelui entan bace Al-Qur'an, sila. Puratit tiang pelungguh sami niki obat. Obat niki. Sampai tiang cerita sedikit nggih. Subhanallah niki, seperti niki ya. Ada salah satu niki di Lombok Barat, kawan tiang membuka pondok pesantren tahfiz, beliau lepasan dari Pondok Pesantren Islahuddin Kediri ya. Ustaz Hulaini di daerah Gelangsar niki, Lelilir yang jok atas niki ya. Kemarin, beberapa sekitar 6 bulan yang lalu, yang di sana setiap malam Jumat di sana niki baca untuk maulid, baca kitab maulid Simtud Duror, karya dari Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Hasyimi niki tentang sirahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau niki ya. Nah, niki. Beliau setiap malam bersama santrinya ndeq wah petok wirid ya. Wabil khusus rotib. Petok rotib sareng magrib niki. Meniken wirid magrib, buka kotak niki, mun ndeq salaq niki sisip ya. Empat, mun ndeq salaq empat kotak botol meniki ya. Tepuluk tiap malam magrib niki tebacaan rotib ya. Tebacaan rotib. Mangkin demen enggas tetutup, tetutup malik teberiri. Lemaq bian demen rotib sampai 40 jelo tebacaan aiq niki tebacaan rotib ya. Nah, niki. Singkat cerita, beliau cerita niki ya. Ada jamaahnya. Pesantren tahfiz niki. Ada jamaahnya niki bedoe pegedengan due. Laguq sebinian araq sekeq ya. Enten saq due baradane Al Mukarram nggih. Tuan Guru, Masya Allah. Luar biasa. Yang telu mangkin bahasa masih. Amin, kita doakan nggih. Amin. Nggih, nggih. Due cukup nggih. Nggih, cukup due, Masya Allah. Nggih. Lamun tiang setunda niki dapat orang bertakwa bahasa Tuan Guru niki ya. Napi orang takwa, dia takut sama istri tua lah. Laguq dia tahu nih masih bajang dia sebinian. Alhamdulillah nggih. Nah, telu mangkin dia nggih, mangkin telu ampun. Singkat cerita, nggih, suahan menike jamaah sekalian, datang niki jamaah, Ustaz, tiang tunas doa, lamun bau silaq tiang kiring ngaji nike leq bale saq sekeq niki nenten bani, tiang tamu dalem bale nike, ye kebit, dimik tamu, ye nyek doang ida, aku milik pelai doang leq dalem bale nike, jage mangkin ngungsi leq waktu nike nggih, waktu nike, sekitar 1 tahun yang lalu niki, waktu gempa nike nggih. Jadi asbab gempa niki ngalih ke bale nike, ya, ke bale sebelah. Singkat cerita niki bahasa Ustaz niki. Ustaz Hulaini nyampaikan, "Oh, gini Pak, niki udah jauq silaq. Niki jauq pemangkin siram niki leq pegedean niki aiq saq wah 40 jelo. Nah, niki jadi man niki deh. Enten man, bahasa. Tetap beganti aiq niki deh. Demi cukup 40 jelo niki, ganti malik aiq saq lain bertukar." Araq jamaah bait sekeq. Napi mahar niki, ndeq araq mahar, cuma itu puluq aiq leq julu, araq jaq siq berganti aiq saq sebotol niki. Lamun ndeq, jaq jauq silaq. Mangkin jauq sekotak puluq, malik leq majelis niki deh. Berapa niki majelis? Meniki deh, tiang pelungguh sami. Selama 40 kali, 40 hari niki, bari 40 hari niki 40 jelo, 40 kali baca rotib ya. Napi saq terjadi ya. Begitu, napi aran? Begitu beliau niki bertaburan aiq oleh dalem pegedengan niki, pelumbar ndeq naraq ngoneq sohan nike berambun dengan barang kotor ndeq dalem nike ya. Berambun barang kotor niki. Nggih, ampun barang foto di dalam niki. Niki jati ya. Niki fakta niki. Nggih. Terjadi niki. Kemudian lumbar malik, "Ustaz, niki no ambu niki bani tame." Oh, aman dalem bale, pun nani coba tame malik dari sekali. Tame di dalem. Ya. Protokol meletus sejenak, tokol pembaca Quran, lamun masih araq idang, araq gangguan, ya insyaallah ikhtiaran malik. Terumbuk wirid malik. Nia makhluk ndeq berakal, ite saq berakal. Tenunas jok Allah Ta'ala, berembe tan perapet tiq jok Allah Ta'ala, jeleq takut jok Allah Ta'ala, berpelai bareng dengan takut oleh baso. Laguq lamun takut oleh Allah Ta'ala, perapet tiq jok Allah Ta'ala. Ampure, saq mangkin niki, leq akhir mangkin niki kan, silaq. Lebih takut tak tebedait kance manusie ketimbang tebedait kance ampure. Makhluk saq nempat baru. Baru terus lewat. Ampure niki. Tersebut ya silaq. Koyok ini julung niki. Saq lembutan ini, pasung ini kan koyok. Dimit baik terus, ade lewat niki, aman idup. Laguq dimit dengan kance dengan saq asing, manusie bedoe mate due, bedoe telu mate. Ampure, biwih sekeq niki leq julu. Niki tak mirip jauh-jauh. Fitnah niki. Fitnah akhir zaman. Takutan tebedait kance dengan dimit tak besalam. Ngene doang. Berkumpul besalam. Sampai cincin-cincin isi cetak rase niki. Nah, niki fitnah niki ya. Niki fitnah. Nah, menika saq terjadi jemaah sekalian, akhir Nabi base betetu cobaan sipin bale niki ya. Nah, niki kuat niki ya. Niki wah wajib. Pelinggih wah sampun apal wah niki. Nggih. Oh, sampunan. Pil niki wah ya. Lamun saq asam urat Nabi niki, insyaallah nggih. Ya, sambil ikhtiar isi. Nabi laguq pertame kan tenunas jok Allah Ta'ala julu nggih. Tenunas jok Allah Ta'ala baru ikhtiar saq lain ya. Allah Ta'ala julu leq nembe nunas. Wasta'inu bis sabri was shalah. Ya, pertolongan jok Allah Ta'ala julu. Nah, di saat niki kan kesiapan obat si Allah Ta'ala niki. Di mana ada penyakit pasti di situ ada obat. Nah, meniki singkat cerita jamaah niki tame jok pegedengan, kok sampai mangkin ngendot niki dalem pegedengan ya. Alhamdulillah. Nah, niki. Nah, lueq niki saq dibuktikan Ibunda Dian ujian selama 41 tahun Ratibul Haddad niki berdiri ya. Ujian sampai ibu tiang pernah dimasukin dalam rumah niki kadal belaq baraq kebeliq Aqua saq beliq siq niki niki. Tumben tiang ingat kadal niki kebeliq waktu niki tiang masih MTS kelas 2 sanawiyah tahun 95 niki deh. 95 niki kejadian niki deh. Baraq niki kebeliq, beliqan siq baraq Aqua saq beliq niki deh. Saq seliter setengah niki. Coba silaq. Napi niki lamun tumben tiang saq ingat kadal meniki kebeliq niki leq dalem bale. Kok niki sampun ampure. Sampun yaq tame niki sampai jengku ibu tiang. Subhanallah, langsung ibu, "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa." Ya Allah, makhluk Allah Ta'ala kasih, lamun side ni makhluk saq lengeq, aku ndeq wah sedaq, ndeq wah ganggu, ane ngalih balik. Ngalih man jauh-jauh oleh te, Mas. Iye base takeng mesaq-mesaq wah di dalem akhir arwah abah tiang niki, tenjot pega yang baik. Anu batik mulai niki gagu jadi tican si ibu teh. Akhir lalu barang niki kan, alhamdulillah. Nah, niki silaq kalau dia takut segera pura kongsi mampura. Nggih, wong saya belo siq ngeraos niki saya lueq dose mangkin ya. Nggih, lueq tak jawab kesalahan niki kepeng salah ngampure. Dan Pak Guru nggih ngampure. Tunas bimbingan lamun araq sisip salaq dalam penyampaian tiang, dewek mohon ditegur. Kan lamun ndeq tegur tiang berarti pelinggih bemadiq tiang sesat ya. Lamun araq salaq bahase tiang niki haten mangkin ndeq niki tegur, salaq bahase saq baruq niki, niki sebenar. Terima kasih, berarti pelungguh pun kangen tiang. Pun kangen ke tiang gaweq saq salaq pun peririan dan itu berarti pun kangen tiang, insyaallah. Jemaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, semoga Allah membimbing dan pelungguh sami untuk mencintai Allah, mencintai Rasulullah, mencintai pewarisnya, mencintai pewarisnya para nabi, dan mudah-mudahan yang pelungguh sami kita semua dinasibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala yang belum ke Mekah Al-Mukarramah, semoga Allah permudahkan kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita anak-anak yang pelungguh sami bije jari niki jadi bije jari soleh, solehah, hafiz, hafizah, safir, safirah. Amin, Allahumma amin. dan dijadikan keluarga yang berusaha menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dalam kecintaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.